Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini beddemma ara d-yawin ɣef yiwet temsalt, neɣ un urgent spécial. Tessufeɣ-d ass akini n wass n larebɛa, 17 ɣuct 2022, tenmehalt terbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel, la JSK, yiwen n wulɣu anda d-twekked i yimferǧen akked l'opinion publique en général belli teccetka neɣ teddipuzi plainte ar wexxam n ccreɛ n Tizi Uzzu s wudem unṣib. Twekked-d belli ayagi-nni yella-d imi twala kra n temsal i d-yessufeɣ l'audit i texdem, am wakken yella ayen n diri deg uselḥu n tedrimt di lɛahd n tnemhalt i yellan uqbel. Tenna-d ayagi-nni icudd ladɣa ɣer uneqqel n yimyuraren s ttawil n devise. Ma tebɣam ad awen-id-ssekneɣ le communiqué-akini, ad t-id-teɣrem, ma tebɣam ad t-id-teɣrem s trumit. Voilà, d waki d ulɣu ifi nebɣa ad awen-id-nawi, ad ken-id-nxebber fell-as s wudem unṣib. Teccetka tnemhalt n la JSK, la direction n la JSK, ɣef temsalt-akini ifi d-tenna deg ulɣu-yaki. Bien sûr, ad d-nuɣal ɣer wayakini, ma llan des développements sya ar tameddit neɣ deg wussan i d-iteddun, ma tebɣam, bien sûr, ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-teslem. Qqimet dima d Kabylie News Télévision, ara d-ittawin isallen akka d asawen, mačči kan ḥaca ɣef la JSK neɣ ayen iḍerrun neɣ ɣef waddal, ad d-ntawi même isallen nniḍen, kul ma yella-d kra ad t-id-nawi s lɛejlan. Tanemmirt-nwen, ar tufat.